Assalamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavat em selam amare mangle pejgamberese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Mange phralalen em phenjalen. Avdive mange posebno čas. Ka vakerav posebno čas, šaj hari čudno zvučinela, međutim, normalno, sar svako manuš pa i me da, isi ma nesave pejgamberija kola mange agjaar te vakerav pomiljena. Šaj pogrešno tano o lafi pomiljeno, međutim, pejgamberija kola poviše lendar družingjum ma. Em kola mange te vakerav agjaar te ki pofavoritno lista. Allah nek oprostini mange. Međutim, isi, na primer, so but mangava te kerav taro Ademi alejhi selam lafi. Ili taro Musa alejhi selam mangava te kerav lafi. Taro Nuh. Ama isi, na primer, nese pejgamberija kola mange agjaar te hari ki favoritno lista sar so vakergjum, sar, na primer, o Dauti alejhi selam. Ili adala manuša kola mancar tane popaše, ola džanena deka but mangava e Sulejmane alejhi selam, kote pakjan ma deka dosta bukja olestar džanava te vakerav, družingjum ma but e Sulejmane alejhi selam. Na Ibrahimea isto, međutim, ačhola pe so Muhammed alejhi selam, ole živinaja. E Muhammede alejhi selam živinaja bizi nisavi sumnja, ema te nane amen so te vakera, znači, lea živinaja. Međutim, kada kerela pe taro akala vera pejgamberija, čačutne so Sulejmani mange jaka favoritno, međutim, em o Dauti mange but paše. Agjaar da, šaj le pretpostavinen deka avdive ka družina amen e Dautea alejhi selam. Amen ko prethodno nasihati spomningjam deka o Dauti alejhi selam tano manuš kova mudargja e Džalute. I palo izvesno vreme o Izraelčanja počinge te mangen le, te respektirinen le, te počitujnen e Daute alejhi selam. Em palo adaja greška da so kergja la o Taluti, neli, kova so Allah odberingja le te ovel vladeteli e Izraelconge, neli, lesiro pali preporuka, sar so vakerena akana učenjakja, palo Jošua alejhi selam, znači, ov trebingja te otkačinel pe ine taro piro vladevajne, taro piro carstvo Taluti, em sa kompletno adava o kralstvo so ine taro Taluti, dingja le, znači, ko vasta e Dautese alejhi selam. Em agjaar da, o Dauti tano prvo pejgamberi. Prvo pejgamberi zabeležime opšto ki istorija taro pejgamberija, kote ine em pejgamberi, znači poslaniko tari strana e Allahesiri, ama istovremeno ine em prvo da vladeteli. Mislinela pe te vakerav sar kralo ili sar caro ko adava vakti. Međutim, hajde dikha tari koja loza avela. Ako dikhaja lesiri loza taro Daute alejhi selam, avaja dži ko Jakupi. Kada avaja dži ko Jakupi, avaja dži ko Isako, em ov da avela, znači, taro Ibraimi alejhi selam. Pa agjaar kada ka ovel tumen neso puti lafi, muabeti, ka dikhen deka, to jest ka džanen deka ov avela tari loza Isakosiro, taro dujto čhavo e Ibraimesiro alejhi selam. So isi amen agjaar te nešto specifično lestar? Da, uvek mangava nesar te arakhav nesavi specifikacija kote ka pamtinen adale pejgambere. Ali bašo Dauti isi amen but specifikacije. Isi amen but bukja kote o Allahi subhanehu ve teala spomninela len. Međutim, hajde agjaar te ka dža palo redo, inšallah, te družina amen oleja. Ov ine, vakeri, jekh nisko manuš. Znači, na ine krupno manuš. Ov ine nisko manuš, ine le plava jakha, ine le retko bala ko šero, retko, em ine, vakeri, but čisto, pedatno. Pa sar nadvorešno, agjaar em, vakeri, lesoro kalbi da ine, vakeri, but čisto em pedatno. O Allah subhanehu ve teala spomninela le, em vakerela amenge ki suretu Sebe, spomninela em vakerela amenge: Em amen, vakeri, e Daudese dingjam, vakeri, milost, ukažingjam. Znači, džanaja deka akana o Allah nešto dingja le, soj obdovaringja le, znači, phergja le so Allahova milost upro leste tano. Pazin akana. Em kergjam o planine, akava tano but šužo. Em kergjam o planine barabar olea te barakeren e Allahe subhanahu ve teala. Pa duri mo čirikhlja da. Allahu ekber. So mangela te vakerel amenge o Allahi subhanahu ve teala akana? Em produžinela o ajeti em vakerela, em amen kergjam, vakeri, o železo, o sastrn, te kovljol ko lesere vasta. O sastrn te kovljol ko lesere vasta. Akava i argumenti sa adale phralenge kola vakerena o Dauti alejhi selam ine zoralo ko vasta. Na. O Dauti alejhi selam na ine zoralo ko vasta. Ov ine nisko manuš. Na ine zoralo, razvime. Nego adija ine i mudžiza taro Dauti alejhi selam, kote o Allahi subhanahu ve teala kergja, uvek keda ka astarel ine o Dauti alejhi selam o železo, o železo te kovljol ko lesere vasta. Pa agjaar da lesiri opskrba e Daudesiri alejhi selam ine te vakera sar kovači. Kerela ine železoja buti. Kerela ine, prvo puti zabeležime i tano ki istorija taro životo taro pejgamberi, em opšto ko čovečanstvo, deka o Dauti alejhi selam ine prvo manuš kova kerela ine oklopija baši borba. Agjaar da zabeležinela pe ki predaja, prvo so kerela ine, ine sar ploče ine, a pokasno o železo, sastrn, kovljola ine ko lesoro vasta, pa duri sar pletinela ine le, vezinela ine sastrnea, em agjaar da iklile posle o vezime oklopija. Subhanallah. Zabeležinela pe deka kerela ine jekh oklopi, vezinela ine železoja ko dive. Em palo adava biknela ine le za 6000 dirhemija. Ama akaja ine mudžiza. Akava ine čudo kova Allahi dingja, va, kerameti upro leste. Sekogaš koga ka astarel železo, o železo te kovljol ko lesere vasta. Akava ine kovači, međutim, nikad na upotrebingja čikiči, em nikad na upotrebingja jak. Allahu ekber, subhanallah. Allah te smilujnel pe lese. Čačutnese but šuži mudžiza tani. Zabeležinela pe, keda spomningjum od početak, em amen dingjam e Daudese, vakeri, milost, ili obdovaringjam le, učhargjam le so Allahova milost. Ulema vakerena bašo akava ajeti deka o Allah dingja le vlast, barvalipa ki dunjaja, em dingja le vlast da em ko ahiret. Ama inšallah pokasno ka vakera sose tano. Sar dobinela o vlast ko kijametsko dive. Jekh taro šuže bukja kova Allahi obdovaringja e Daude alejhi selam. Ama interesno mange akava keda vakeri o Allah subhanehu ve teala, em amen kergjam o planine, o brdija, barabar oleja te falinen, te barakeren, te slavinen e Allahe subhanehu ve teala. Pa duri em o čirikla. Jekh mora te džana. O Allah subhanehu ve teala e Daudese dingja kitabi. To jest, potačno, adava kitabi vikinela pe o Zeburi. O Zeburi tano lil ko Allah subhanehu ve teala mukela le e Daudese. So sodržinela akava lil? Mudra izreke, opomene, poruke. Ama ine le objavime lese kitabi. Neli, e Musase Allah objavingja o Tevrati, ili pendžardo te vakera sar avdive i Tora, ko jahudije tano Tora, Talmud, ola so phenena. Ama e Zeburese muklo tano, vakeri, e Daudese alejhi selam. Em agjaar da o Daud alejhi selam uživinela ine te čitinel ine o Kur'an, to jest te čitinel ine o kitabi, o Zeburi. Pa agjaar da vakeri keda ov anela ine hamdi, keda barakerela ine Allahe, keda čitinela ine o Zeburi, barabar o planine barakerena ine Allahe. subhanehu ve teala istovremeno e Dautea. Pa duri zabeležinela ine pe, keda o Daud alejhi selam ka čitinel ine o Zeburi, o hajvanija, o životinke, o čiriklja avena ine te šunen, sose o Daud alejhi selam panda jekh mudžiza dingja le o Allahi, so ine le prekrasno šužo glaso ine le. But melodično glaso ine le. Em na ine koj te na avel te šunel le. Zamislin, bešela o Daud alejhi selam em čitinela akana o Zeburi. O čiriklja zabeležime deka avena ine, vakeri, ko vazduho. Bešena ine ko vazduho tergjona, em barabar, vakeri, ole, vakeri, barakerena ine e Allahe subhanehu ve teala, em šunena ine lesoro melodično glaso. Planina soj tani. Ako ine ki blizina dži ko Daud alejhi selam, i planina barabar e Dautea ka barakerel em ka anel ine hamdi e Allahese subhanehu ve teala. Zabeležinela pe interesno predaja. Keda o Dauti alejhi selam ka čitinel ine pire šuže glasoja o Zeburi, arakhjovela negde paše dži ki nesavi len, i len, vakeri, ačhola ine. Na thavdela ine više. Ačhola ine, em oj da barabar e Dautea barakerela ine Allahe subhanehu ve teala. Uživinena ine, mangena ine te šunen ine lesoro milno glaso sar čitinela ine o Zeburi. Allahu ekber. Keda injum već ko akava, mora te spomninav le akava sose ma te našel mandar. Ko sa akava šužipa isi amen jekh duj bukja kola tane but daif, a darava ma te širinen pe adala. Jekh tano kaj so vakerela deka keda o Dauti alejhi selam čitinela ine, vakeri, pire milone šužene glasoja, vakeri, ako nesave džuvlja ine dži leste, kola ine panda čhija, pa taro šužipa, vakeri, lesere glasosere, em taro šužipa lesere čitibasoro, ka našalen ine pumaro čhaipa. Akava i tano daif. Esavko nešto na postojinela, ali proširime i tano maškar o umeti. Međutim, iako šungjen da esavko nešto, sa o islamska komentatorja negirinena akava. Esavko nešto na postojinela, ama širime i tano maškar o narodo. Ili te vakera, na primer, jekh prilika, pa nek isi jekh hovavno predaja olestar, keda pučle le, vakeri, jekh dive, vakeri, e Daute baši muzika. Pa ov vakergja, so isi, vakeri, lošno, vakeri, ki muzika. Zabeležinela pe deka o Daud alejhi selam ine le harfa ine le, sar flejta te vakerav, em vakerela giljavela ine, em vakeri bašalela ine. A istovremeno vakeri rovena ine o sulduj, em barakerena ine Allahe subhanehu ve teala. Isto, akija predaja tani hovavni, em našti te lel pe sar argumenti, sar dokazi, e dalese spomninava len te šaj te ovel tumen prilika, ako arakhen esavko nešto ko bešiba ili ko nesave lila, te džanen deka akava tano garib, merfu, znači nevažečko tano esavko nešto. O Dauti alejhi selam, osven so o Allah dela le o Zaburi, o Allah dela le but šužo milno glaso kote duri o životinjke da kidena ine pe, o ptice kidena ine pe. Pa duri da vakerela ki jekh predaja keda čitinela ine, vakeri, o Zeburi pire prekrasno glasoja, melodično glaso, duri vakeri o meleki em o džinja da kidena ine pe ki lesiri blizina, em šunena ine, em, to jest barakerena ine Allahe subhanehu ve teala. Znači, akava tano jekh taro lesiri specifikacije. Neli, amen spomningjam deka, ko nekobor dese spomningjam deka svako pejgamberija ine len pumaro posti. Em adava i tano fakt. Svako pejgamberi ine le piro posti. Primer, amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam postinela ine sekoj ponedelnik em četvrtok postinela ine. O Nuh alejhi selam ine poviše ko post nego so ine ko hajbe em ko pibe ine. O Ibrahimi alejhi selam ine le navika te postinel uvek ki sredina taro maseko. O Sulejmani alejhi selam postinela ine svako prva trin dive taro početak, sredina em ki krajka. Agjaar da svako pejgamberija, za da ma te zadržina amen ko lengoro posti. Znači, svako pejgamberi ine le piro način taro posti. Ki jekh prilika, o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vakerela: najmanglo posti em najpharo posti so Allahi mangela le, mangela, vakeri, e Daudesoro alejhi selam. Ama sar postingja o Daud alejhi selam? Ka vakerel o Resuli alejhi selam: jekh dive ka postinel, a jekh dive ka hal. Jekh dive ka postinel, jekh dive ka hal. A ka agjaar te nakhaja celo piro životo taro vreme taro 100 berš o Daud alejhi selam. Celo životo tano agjaar te. But mangela ine te kerel ine nokno namazi. But pa agjaar da podelingja pese jekh tretina tari rat sovela ine, a o preostalo delo tari rat nakhavela ine le, vakeri, ko ibadeti em ki šezda. Zabeležinela pe predaja deka lesiri šezda trajnela ine 40 rakja. La havle ve la kuvvete illa billah. 40 rakja po šero tari šezda navazela ine Allahese. Adava ine o Daud alejhi selam. Em akija predaja tani proširime em verodostojno tani. Prenesinena pe nekobor slučke olestar, maškar odola slučke, keda aljam dži ki šezda, deka kerela ine 40 dive kergja šezda e Allahese, spomninela pe jekh predaja, ma te bistrel la adalese spomningjum la akana. O Allah subhanehu ve teala spomninela le ko Kur'ani, ki suretu Sad. Isi ate jekh delo. Isi ate jekh delo, ote kerela pe poviše taro Daud alejhi selam lafi, ama isi ate jekh delo keda vakerela, em amen, vakeri, čhijam, vakeri, ko iskušenie, vakeri, e Daude. Pa vakeri, amen palo adava, vakeri, oprostingjam lese. Keda avela lafi ate bašo i amen čhijam e Daude ko jekh iskušenie, o islamska mufeserija, o komentatorija, našti te vakeren so ine adava. Isi ko nesave israilijetija, pherdo kerela pe lafi, međutim, apsolutno na mangljum te upotrebinav nešto o israilijeti, za da džana deka adava ka pamtini pe. Adalese mukaja Allahese deka o Allah najšukar džanela, međutim, so tano bitno deka o Allah oprostingja lese. Em akana ate avela, ate vakeri deka o Allah oprostinela lese, em ov pelo lese, vakeri, e licea ki šezda e Allahese subhanehu ve teala. Em pokajngja pe. Keda avela la ki suretu Sad akava ajeti, akava preperela ko sedžda tilavet, so injam dužno, sar so vakeri o Resuli alejhi selam, keda ka šuna, keda ka čitina le, dužno injam o hukmi, sar so vakerela ko fikh, znači te kerel pe šezda e Allahese subhanehu ve teala. Oj nane la iftitah, tekbir, kijami, ruku, nego samo isi la šezda isi la. Sebepi akava, o Resuli alejhi selam, o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ikerela, hutbe ikerela. Em keda avela dži ko akava ajeti tari suretu Sad, keda avela taro 21-to dži ko 25-to, keda avela deka em o Dauti pelo ki šezda pe licea, džanela ine o Resuli alejhi selam te hulel tari šezda, taro mihrabi, em te kerel šezda Allahese subhanehu ve teala. Em atar iklilo adava hukmi koj dikhela, koj šunela, koj čitinela, te kerel. Pa agjaar vakeri o dujto dive, o Resuli alejhi selam isto upotrebingja akava ajeti, em vakeri pre te završinel o ajeti, već dikhlja deka sabene uštinge vakeri ko pre. Pučela vakeri o Resuli, tumen da vakeri ka keren šezda? Oja vakeri, amen da. Hajde vakeri sabene ka keren šezda. E sabene vakeri uštinge te keren. Seid el-Hudri zabeležinela deka dikhlja ko suno. Vakeri, sar pišinava ine vakeri i suretu Sad. Em keda aljum dži ko akava ajeti kote vakeri o Dauti kergja vakeri šezda Allahese vakeri, dikhlum ko suno deka mo kalemi. Em sa so ine mancar ki prostorija vakeri, pokloninge pe Allahese subhanehu ve teala, taro počituvanje kale kuransko ajetesoro. To jest, deka o Allahi subhanehu ve teala oprostingja e Daudese alejhi selam. Agjaar da amen da keda avela pe dži ko asavko čitiba, znači, dužna injam te kera, znači, šezda em tilavet. Osven so Allah dingja barvalipe te vladinel, dingja le o zeburi, dingja le šužo glaso. Istovremeno Allahi subhanehu ve teala dingja le nešto so dži ko adava vreme na ine pendžardo, na ine, a so adava? Te ovel mudro te ovel. Em istovreme te ovel pravedno. Em athar da delo taro islamska ulema vakerena deka adava tano prvo početak kote počingja o sudstvo. Pa jer da manuša, keda ine len nesavo spor, keda ine len, avela len ko Daud alejhi selam te sudini lenge. Zabeležinela pe jekh predaja. Avena duj manuša ko Daud alejhi selam. Em akava so tužinela jekhe manuše, athar avela akana o tužiba, optužba avela. Avela jekh manuš i vakerel Daudese, vakeri, akava manuš, vakeri, čorgja mire gurumnja. Pučela o Dauti, vakeri, čorgjan li lesere gurumnja? Vakerela, na, vakeri, me na čorgjum, vakeri, lesere gurumnja. Dikhlja o Dauti deka akala duj manuša isi len aver verze. Jekh vakerela čorgja, jekh vakerela na čorgja. Vakerela, aven tajsa, vakeri, em ka dikha akava slučaj. Adija rat o Dauti alejhi selam dikhela ko suno, to jest o Allah objavinela le, vakerela lese: Daud, akava manuš so optužinela akale manuše deka čorgja lesere gurumnja, mudar le. Naredin te mudaren pe. Vajš tano, objava tano, Allah vakerela lese. Tajsarin te aven akala manuša, i bizo nisavo soslušuvanje vakerela o Dauti, mange o Allahi subhanehu ve teala naredingja te naredinav te mudaren tu, vakeri. Em vakeri, akija naredba me našti te odbinav la, vakeri. Znači mora te mudargjove. Ali šaj te vakeri amenge, vakeri, so čačutnese desingja pe, vakeri. Vakerela, me so optužinava akale manuše deka čorgja mandar i gurumni, vakeri, adava tano hako, lelja mandar i gurumnja. Ama vakeri, me na vakergjum tuke deka me mudargjum lesere dade, vakeri. Em akija pravdina, akava sudstvo, o hako, vakeri, tano presudime. Em uštela o Daud alejhi selam, naredinela e stražarenge, vojnikonge, te mudaren le. Nešto so i tano interesno akana. Akava ine mange but interesno i but manga te spodelinav len, keren inšallah jekh predstava anglo tumare jakha sar bi izgledinela ine adava. Keda već ava dži ko grešiba, o Allah dela le mudrost, te ovel pravedno, te sudinel pravedno. Ko adava vreme o Izraelcija počinge but te hovaven. Počinge but te prevarinen. Pa agjaar da, za da te ovel pravednost ko Dauti alejhi selam sar soj pendžardo, neli, o Allah vakerela, amen dingjam le mudrost, dingjam le pravednost, te sudinel šukar, o Allahi subhanehu ve teala taro nebesija mukela dži ko centar taro Jerusalim, mukela jekh zlatno lanco mukela. Allahu ekber. Pazinen akana. O Allah subhanehu ve teala mukela taro nebesija jekh thulo zlatno lanco. Tačno tano, vakeri, upro o Jerusalim. Kaj so vladinela ine o Daud alejhi selam. Em uvek, akava lanco manuša dikhena le. Em uvek o manuša keda avena ine dži ko nesavo spor, te avel te rešinel dži ko Daud, ov vakerela ine: Koj tano ko pravo, koj nane ko pravo. E dalea so vakerela ine, adava so šaj te uspinel te astarel pe ko adava ko lanco, ov vakerela o čačipa. Agjaar da manuša kola vakerena ine nešto čačipa, džana ine ko akava lanco, kova ine muklo taro nebesija, em astarena ine le. Em o Dauti ka vakerel, tu injan u pravo. Ama akava so nane u pravo, kobor god te pokušinel te džal te astarel pe ine ko adava lanco, kova i muklo taro nebesija, odbime ine. Na ine kadari te astarel pe ine. Dobro, so desingja pe kale lancoja? Interesno slučka tano. Esavki jekh bari mudžiza, bašo sudstvo, so desingja pe? Avena duj manuša ko Daud alejhi selam. Em jekh vakerela lese: Daud, Me, vakeri, ko amaneti dingjum, vakeri, akava zlatno draguli, te vakera le hajde kana dijamanti. Dingjum le, vakeri, me amalese te garavel le mange. Em akana, vakeri, me otkako završijum mire potrebaja, vakeri, rodava le mange napalal. Ama ov, vakeri, na dela le mange. Dikhela o Dauti, vakerela: Tute tano adava? Vakerela: Na, vakeri, mande nane, vakeri, ništo. Sar, vakeri, nane ništo, vakeri? Hajde, vakeri, ka džan, vakeri, ko lanco te astaren tumen. Pa ka dikha koj vakerela čače, pa koj na. Ušela o prvo so dingja le, astarela pe ko lanco, čačutnese uspingja te astarel pe ko lanco. Znači, potvrda deka ov dingja adava dijamanti ko amaneti. Ama akana akava lesoro amal trebela isto te astarel pe. I ov džanela, ako na astargja pe akana ko lanco, deka o Daudi ka naredinel te mudari pe. So kerela ov? Lela o dijamanti, em garavela le ko piro kaš, kova ine lese bašo potpriba, te vakera, hajde sar avdive bastoni. Lelja o dijamanti, garagja le ko bastoni, kaš tano, ali me vakerava le za te pošukar te pamtinel pe bastoni, em frdingja, vakeri, pe amalese, dingja, vakeri, o kaš. A o lesoro amal na džanela deka isi andre leso dijamanti. I ov so ka vakerel akana, pre te astarel pe ko lanco: Allah, tu injan mange svedoko deka me olese iringjum le o dijamanti. Em uspinela te astarel pe ko zlatno lanco. Šaj te zamislinen so desingja pe akana? Frdela lese o bastoni, andre tano dijamanti. Em obratinela pe ko Allah i vakerela: Tu injan mange svedoko deka me olese dingjum o dijamanti. A u stvari frdingja lese o kaš, a andre tano garavdo. To jest prevaringja. Ov mangla te prevarinel em e Allahe, em te prevarinel pe amale. Em sebepi akaja prevara, o nepravednost, o munafikluko, o licemerstvo e manušengoro, o Allahi subhanehu ve teala povlečingja akava lanco, em na postojnela više. Subhanallah. La havle ve la kuvvete illa billah alijul azim. Ko save načinja mangela o Allah te anel pravdina e manušenge, te oven pametno manuša, te na oven licemerja, te na oven prevarantija. Međutim, adava ine sebepi kote vakerena delo taro ulema, deka povlečingja o Allahi subhanehu ve teala adava lanco kova ine muklo za pravednost tari havaja, taro nebese, dži ko centar taro Jerusalim. Isi but te spominel pe taro Dauti alejhi selam, međutim, eke taro jekh taro Allah tano. Ine jekh vreme kote o manuša kritikuinena e Muhammede alejhi selam, so ine le but romnja. Ka vakerena ine lese: Ah, savo pejgamberi injan tu kova si tu but romnja. Nane adava delo taro pejgamberluko. Međutim, sa o pejgambere ine len but romnja. Hem o Musa, hem o Ibrahime alejhi selam, sabene ine len. Pa što više zabeležinela pe ki istorija taro životo taro Muhammed alejhi selam, deka ine le, ki jekh predaja vakerela 10, ki jekh predaja deka ine le 13 romnja, međutim, trinenca ni na ine da ko kontakti. Međutim, ola jahudije kola kritikuinena ine e Muhammede alejhi selam, ola bistrena deka o Sulejmani alejhi selam ine le 1000 romnja. Taro ola 1000, 700 romnja ine meharea. Znači, 700 romnja ine meharea. Islamsko venčibaja te vakera. A 300 ine lesere sluginke, robinke. Taro Dauti alejhi selam zabeležinela pe deka ine le 100 romnja. O Dauti alejhi selam ine le 100 romnja. Maškar ola 100, jekh ine i Urve. A i Urve tani i daj e Sulejmanesiri alejhi selam. A o Dauti tano o dat e Sulejmanesiro alejhi selam. Međutim, o Dauti alejhi selam pali priroda, pali karakteristika lesiri sar so pišime tane ko tefsirija, ov ine manuš kova ine ljubomorno da. Ine ljubomorno pire romnjendar. Pa agjaar da ine le navika uvek keda ka napuštinel ine po dvorco, obavezno te phandel ine o dvorco. Pa agjaar da jekh dive Keda rešingja te ikljovel, vakeri, avrijal taro piro dvorco, vakeri, phanlja udara, sar so phandela ine sekogaš, neli, o dvorco, o kapije. Em angleder, neli, se romnja, zabeležime deka, neli, 100 romnja. Uštela jekh dive, jekh nepoznato manuš te khuvel, vakeri, ko dvorco andre. Keda dikhle le o romnja, prvo so vakerge: Le, le, ka mudarel amen o Dauti, vakeri. Na smina, pošto ov ine ljubomorno. Na sminena, vakeri, te oven andre. Ko adava momenti o Dauti alejhi selam khuvela andre, ka dikhela nepoznato manuše. Ama ov džanela deka ov phanlja o kapije. Znači, nane šansa neko te khuvel andre. Pa pučela: Koj injan tu? Sar uspingjan tu te khuve, vakeri, ko miro dvorco? Ka vakerel: Me injum adava kova so na darava taro vladeteli. Mislinela pe lestar. I me šaj te khuva, vakeri, me kaj so mangava. Keda šungja o Dauti alejhi selam, vakergja: Adava šaj samo jekh, o meleko e meribasero. Vakerela: Oja, me injum o meleko e meribasero. I vakerela deka lelja lesiri duša iznenadno. Em sar so zabeležinela pe, da? Deka tano iznenadno. Akija tani jekh verzija taro lesoro meriba. Isi amen panda jekh verzija, kaj so vakerela deka o Dauti alejhi selam ine ko minber ine. Kerela ine nasihati, kerela ine. Em ko adava momenti avela lese o meleku maut, o meleko e meribasero, vakerela lese: Daud, me aljum te lav, vakeri, ti duša. Pa vakerela lese o Dauti: Pa dobro, ka muke ma li, vakeri, barem jekh basamako te huljav potele, ili barem o basamako te ukljav poupre, znači ov uklela ine. Ka vakerela: Na, vakeri. Alo tiro vreme, vakeri, Daud. Em tiri nafaka istrošime tani, nane tu više nafaka. Pa zabeležinela pe deka o Daud alejhi selam ko mihrabi kergja šezda e Allahese, em ki šezda o Allahi subhanehu ve teala lela lesiri duša, to jest o meleku maut. La havle ve la kuvvete illa billah. Lesiri dženaza thovela pe. Spreminela pe lesiri dženaza. Ingjari pe te parunel pe e Daudesiri alejhi selam i dženaza. O kham nikad so na svetingja odoborka but, adava dive but svetingja. Zabeležime deka ine otprilike okolu 40.000 lugje ine avrijal ki dženaza. 40.000 manuša ispatinena lesiri dženaza. O kham i tano upro lengoro šero, so nikad na svetingja odoborka, adava dive svetinela lesiro kham odoborka but. Ama dži lende tano, vakeri, em o Sulejmani alejhi selam, o čhavo e Daudesiro. Pa ušela kija grupa taro Sulejmani em zamolinena, vakerena: Ve Sulejman, kaj, vakeri, molin e Allahe te bičharel amenge nesavi senka upro amaro šero. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Amen džanaja deka, keda ka kera lafi taro Sulejman, deka o Sulejman alejhi selam kerela ine lafi e Allahea, kerela ine lafi e životinkencar, jani lesiri mudžiza, kerela ine lafi e džinencar. Međutim, ked ka ava lese ka kera lafi. Ko akava momenti samo amenge bitno deka kerela ine e životinkencar, e pticencar lafi. Pa uštela o Allahi, vakerela lese: Sulejman, pa naredin, vakeri, neka aven, vakeri, o čiriklja neka keren tumenge, vakeri, senka pumare pakencar. Allahu ekber. Pa o Sulejmani obratinela pe čiriklenge, vakerena: O tumen o čirikljalen, aven em keren amenge senka, dok ispratinaja Daute alejhi selam. Pa vakeri, ogromno jato, ogromno jato taro čiriklja ale. Pa duri ki predaja o Muhammed alejhi selam keda opišinela le, ka vakeri, opišinela le vastenca. Pa vakeri, čirikli dži ki čirikli khiringe pe em širinge pumare paka. Em baš agjaar te opišinela o Muhammed alejhi selam pe vastencar, opišinela deka buljarge pumare paka, em kerge, vakeri, senka e kale 40.000 manušen, em kerge senka e Daudese alejhi selam. Ama odoborka ine, vakeri, obikolinge lenge, znači, ine obikolnica taro čiriklja, so počinge, vakeri, o manuša te gušinen pe. Šaj te zamislinen akija slika samo. Pa povtorno manuša obratinena pe e Sulejmanese, vakerena: Be Sulejman, pa našti te dišina, vakeri, počingjam te gušina amen taro čiriklja. Pa obratinela pe o Sulejmani ko Allahi, hem o Allahi vakerela lese: Vaker, tari jekh upral neka keren tumenge, vakeri, senka. Pa o Sulejmani alejhi selam vakerela e čiriklenge: Oslobodinen tumare strane taro stranice, te šaj i balal te nakhel, vakeri, telo tumende. Em agjaar o čiriklja, vakeri, taro stranice vazdinge pe naupre, em kerge sar, te vakerav, sar mosto kerge, kote i bavlal šaj te komandinel len, to jest te khuvel len maškar lende, te kerel lenge ladovina, em te ovel lenge senka. A o čiriklja pumare pakencar kerge ladovina upri dženaza e Davudesiri alejhi selam. O Allah te ovel zadovolno oleja. Eke sose mangava te kerav taro Davud ili taro Sulejmani, pošto isi amen but argumentija, em interesna tane kada šunena, bajrola čačutnese o kalbi e manušesiro. Kobor živingja o Davuti? Hajde ka irina amen hari palal. Kobor živingja o Ademi alejhi selam? Zabeležime deka živingja 1000 godini. Ko Levhi Mahfuz tano pišime deka treba te živinel 1000 berš. Ama vakeri pe deka živingja negde 960 godini. Sose? Pa prvo so kergja o Ademi alejhi selam, 40 berš pokloningja len e Davudese alejhi selam. Ako irina amen ki istorija taro Ademi alejhi selam, ko prvo ili ko dujto delo, mislam, kerela pe lafi, mislam, ko dujto delo kerela pe lafi, keda o Allahi subhanehu ve teala morgja lesiri kičme, keda dikhlja celo lesoro potomstvo, ine jekh manuš kova svetinela ine. Vakerela: Koj tano akava? Kova tano Davud alejhi selam. Kobor treba te živinel? 600 berš. De le mandar, vakeri, 40 berš. Em akava tano argumenti deka o Ademi dingja pestar 40 berš, dingja e Davudese alejhi selam. Em agjaar o Davud alejhi selam živingja 100 berš živingja. O Allahi subhanehu ve teala te ovel zadovolno taro akala pejgamberija. Nesave pejgamberija dikhle muka, nesave pejgamberija ine radosno, međutim, lengoro životo, lengoro vakeriba, amenge tano avde nasihat. Sar manuš trebela te ovel keda tano tužno, em sar o manuš trebela te ovel keda tano radosno. Ko solduj slučaja, em tužno, em radosno, nikad, ama nikad, dži ko posledno dive, na sminaja te bistra te ana hamdi, te ana zahvalnost, em te barakera e Allahe, sar so le dolikujnela le. O Allahi tumencar te ovel zadovolno sar ki dunja em ko ahiret, sa kalbestar. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.